Mông anai Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi, ayŏng adơi plơi pla, kâo mơi hmâo mơta kơt ôh. Kiăng tơlơi čuh lum, kiăng pơthâo brơi kơ bruă, kơ tơlơi truh, laih dơ̆ng tơlơi pơlir, ƀôdah tơlơi gum gôp kơ ană ƀuôn sang Dêga ta, dŏ anih lŏn čar tač rơngiao. Anŭn mơi dŏ anih dơ̆ng krah lan anai mĕt wa ah, mơi hmâo pơdơi hrơi mông ôh, mđung rup, laih dơ̆ng pơhiăp đĭ, kiăng ană ƀuôn sang, anăm wơr bĭt ôh kơ abih bang bruă, ơi yă, amĭ ama, kơnung djuai, mĕt wa khua mduôn, đưm đă rơhlâo adih, ñu hmâo djai brơi kơ ta laih. Ñu hmâo kơnap brơi kơ ta laih, abih bang bruă ñu ngă yua kơ ta brơi kơ ta sel luč. Samơ̆ mơnit anai brơi hrơi anai ayŏng adơi ƀuôn sang ah, tui ta ƀuh. Ƀiă mơi brơi ih lăng tơlơi video, mĕt wa khua mduôn ta dŏ anih čar tač rơngiao, ƀing mục sư, ƀing khăn krŭ, laih dơ̆ng djơ̆ hrơi hơdơr, lơ 27, pơhơdơr kơ bruă ană ƀuôn sang ta djai, yua kơ arăng tơjuă mơdjai. Anŭn tơlơi anai lĕ rĭm anih tăm lĕ pă čar tač rơngiao adih ñu hmâo hrơi Yuan iâu hrơi lễ, Jrai ta lĕ iâu hrơi hơdơr, pơhơdơr hrơi. Ană čar kơmar djai, wơ̆t kơ mơnuih Mi mơsĕ mơ̆n. Anŭn tơlơi anai lĕ arăng tŭm hmâo anih ană ƀuôn sang ta djai, arăng čih yua iâu nghĩa trang. Tơlơi anŭn tơ kiăng hmâo kơƀang tŭm ƀơi kơnuk anŭn. Rơi brơi rĭm thŭn, anăm wơr bĭt ôh. Hơget arăng ngă anŭn, arăng ngă anŭn lĕ arăng tŭm kiăng kơ ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta jing pô hmâo phŭn pô lŏn, ta djai laih. Anŭn lu mơnuih lŏn čar tơpơngư, ră anai pơ anih lŏn čar Việt Nam, tăp năng lu kơ rĭm kŏn. Ñu ƀu thâo pơñen ôh, ñu thâo ƀuh ôh. Ñu lĕ ta thâo hmâo lŏn čar ôh. Anŭn ñu weh. Laih tăp năng dơ̆ng ñu lĕ năng bruă năng ngă brơi kơ arăng djơ̆ đôč, ƀu djơ̆ bruă kơ ta ôh. Ƀu tơdah ngă brơi kơ arăng, ƀu djơ̆ bruă kơ ta, hơget ta hơdip, ta hơdip kơ hlơi. Laih ta mơ̆ng pă ta kơbiă. Anŭn anai kâo tơña ƀing ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ kâo mơi ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh laih, tơlơi rup, video, mơi brơi ih lăng ƀiă. Hlâo kơ mơi tơlơi čun, amăng anŭn lĕ mục sư Y Hin, laih dơ̆ng Sơr Hip, laih dơ̆ng lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng, ta ƀuh kơ tơlơi nao iâu laĭ, hăng tơlơi mơthưr, amăng anŭn wơ̆t ayŏng Klưn, nao mơ̆n, kơ tơlơi hơdơr kơ hrơi anai, hrơi kơ bruă, tơlơi ană ƀuôn sang ta djai, mơ̆ng rơnŭk hlâo adih. Anŭn anai yua hơget lĕ arăng kơmpŭ, arăng brơi ta dŏ lŏn čar arăng mơ̆n, arăng brơi mơ̆n kơ ta pơhơdơr kơ bruă djai yua kơ arăng. Pơ arăng brơi pơ ta yua hơget ta ƀu hơdơr ôh kơ ta pô lĕ. Arăng brơi ta ngă tơlơi anai. Ih ƀuh. Anŭn hlâo kơ mơi kiăng tơlơi čun, mĕt wa, khua mduôn plơi pla. Ană mơ̆n, ană čô brơi ih săp lăng ƀiă kơ tơlơi yit lĕ anai. Mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng lĕ ƀơi anih anai lĕ. Ñu ană ƀuôn sang Dêga arăng ta lĕ arăng čăp tŭ kơƀang ƀơi anŭn, ta lĕ plăk. Ta lĕ kơƀang. Tŭ plăk lĕ Dêga. Lŏk ƀơi Jrai ta, arăng Jrai ta, arăng ta khŏm ƀơi, ta khŏm ƀơi, ta ƀơi, ta ƀơi, ta ƀơi, ta ƀơi. Pla kyâo ñu tơ̆ng tơ̆ng brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga. Yua tơ̆ng miêng ñu. Yua yŏk lưn dih. Yua lŏk siu. Hin. Tơnai nao hĭn, jing jang rai. Ƀĕ. Bộ trưởng Gru, rồi Bộ trưởng Gru, điều tra của Công an Bere, huyện Bere. Rồi Bộ trưởng Gru là rồi, jing jang rai. Sa mĭt tŭ hiam kơ phung ayŏng adơi lĕ tơ̆ng tơ̆ng lĕ kơ lŏn čar. Ñu čar lĕ tui kơ. Sa mĭt tŭ hiam lĕ wơ̆t. Ñu čar lĕ tui. gơmơi jing ană Ih kơ lŏn ala Dêga gơmơi lăp ngư. Hrơi anai, ơ Khua Yang, gơmơi hriê tơ anŭk anai, jing gru tơlơi ƀu kơnăl. Tơdah ƀu hmâo pô sat asei tuh rah, gơmơi ƀu hmâo ôh tơlơi ngă. Snăn anai jai gơmơi dŏ pơmĭn kơ hrơi anai, gơmơi hriê čang ƀu dơr kơ tơlơi anŭn. Snăn brơi Yang Bơngăt Jăk Ih pô atăt, laih anŭn brơi tơlơi pap Ih hriê kơ gơmơi jih jang grăp čô. Snăn kâo myơr mông anai hlăm Ih, hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Ră anai kâo, dah ñu hmâo khua pơala kơ grăp kring, grăp dŏ jơ̆ng jai anai kâo kâo kơ ƀăng tĭng miên, khua pơala kơ grăp mă jơ̆ng anai, tơlơi đu răm. Tơlơi kơ arăng brơi ih lĕ, mơ̆ mơ̆ ih lĕ, tơlơi kơ arăng brơi kơ drơi sa anŭk brơi ƀing ta, kơ phung drơi săn săn mai kơ lŏn ta. Tơlơi anŭn ih ƀuh laih, kơ tơlơi mơi mơdah hăng brơi ih ƀuh video. Arăng ƀu hmâo brơi đuč đač ôh, hmâo mơñum ôh, yua hơget arăng brơi kơ ta lĕ abih bang bruă arăng brơi. Kiăng ta thâo pơhơdơr, kơ ană čar kơmar ta djai laih. Yua kơ lŏn čar. Djai yua laih, yua kơ phung roh. Yua hơget lĕ kơ ta ƀu pơhơdơr ôh. Ƀiă mơnuih đuč nao. Anŭn đa lĕ tơ anai, đa lĕ tơ adih. Tăp năng nao anai lĕ, pơhơdơr anai lĕ, prăk tơgơ̆ pô. Tui kơ ñu lĕ anai mĕt wa. Yua hiư̆m pă, yua dah abih bang bruă hơdră ta hơdip lŏn ala anai lĕ, pă anih ta nao, pă anih ta dŏ, ta anăm wơr bĭt ôh. Kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn. Ta jing pô mơnuih hmâo phŭn lŏn čar ta pô laih. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơmơi yet tơlơi čun, tơlơi yet lĕ, mĕt wa khua mduôn ƀôn sang anih ta jĕ. Brơi tŭm klŭm brơi ih thâo mưn, laih dơ̆ng ih thâo ƀuh. Ră anai, čar kơmar ta, lŏn čar ta, kiăng tơ ih hmâo sa pran, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă ngă, laih dơ̆ng khăp kơ lŏn čar ta pô, laih dơ̆ng pă kơ nao pă kơ dŏ anăm wơr bĭt ôh lŏn čar ta pô. Brơi tơ ih thâo pơkơdơ̆ng, mă bruă, laih djru kơ ană ƀôn sang tơ ur krao tơ čŏk hia. Anŭn yơh ƀing anai lĕ, ƀing mĕt wa khua mduôn ta anai lĕ, rơnŭk ñu hlâo tơlơi blah ngă. Djai mĕt wa khua mduôn hmâo ƀiă mơnuih ôh djai. Djai lu lu pơmă dah yap anăm yap ôh. Anŭn yơh ƀing ñu truh čar Mi dih, arăng pia dih truh čar Mi. Laih dơ̆ng arăng dưm tơ ñu brơi anih pơhơdơr kơ tơlơi djai brŭ yua kơ lŏn čar. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi video anai dơ̆ng. Phung drơi blah ngă sĭn iâu mbĭt hăng tơhan Mi tơ Việt Nam. Laih phung drơi krŭ hăng dlê msĕ mơ̆n. Mông anai jing mông yôm phăn kơ drơi. Drơi rai kơ anai mơ̆ yua ih lĕ ôh. Drơi ăt yua prăk kăk drơi pô mơ̆n. Yua hăng drơi mă bruă jing drơi rai kơ anai. Wai snăn rai anai jing rai yôm phăn kơ drơi. Kâo čang ngă tơlơi djŏ, drơi mơ̆ mơ̆ ngă tơlơi soh. Jih jang gơ̆ ană kiăng sa arăng ri arăng ƀu dơr kơ găp gơ̆ arăng ti čar arăng pô. Drơi msĕ mơ̆n. Yua snăn kâo lač anŭn, tơlơi arăng brơi kơ boh găp gơ̆ drơi jing sa tơlơi mơyun. Drơi lač jăk kơ kơnuk kơna Mi, ñu dưi pap brơi kơ drơi. Dŏ anŭn đăm mơ̆ huĭ hai mrô kơ tơlơi drơi hưn, kơ tơlơi jăk drơi. Snăn kâo tam tan kơ jih jang drơi mơ̆ng anai kơ anăp, drơi dơr nanao kơ phung. Hrơi anai drơi ka mâo ôh gru tơ anai prŏng. Drơi srăng ngă hră akâo kơ arăng. Brơi arăng drơi mâo sa boh gru. Sa arăng brơi kơ phung Hmông. Sa arăng brơi kơ phung Kur, kơ phung Yuan mơ̆n. Drơi mơ̆ mâo lai čar ƀiădah dưi arăng dưi kông ñăk brơi kơ drơi sa boh boh tô. Drơi hơdơr kơ tơlơi blah ngă ti Việt Nam. Săn asei mlei, yua kơ tơlơi gah wă Việt Nam. Dŏ anŭn ñu sa tơlơi yôm. Kâo ngă wĭt nao ri, brơi drơi sa ai mrŏm bĭt. Nao pơ anăp kơ, đăm lŏ kơdŭn nao pơ tluôn. Nao mơ̆ rơwăt arăng tưn tưn sơnai. Drơi tưn yôm mơ̆ dŏ anai. Brơi drơi ngă dŏ yŏ. Dŏ anai jing dŏ yŏ mơ̆ dŏ. Phung tuyên truyền tơ anŭn jing phung kơnuk. Brơi mơ̆ huĭ yơh tơlơi. Kâo bơni lač jăk kơ jih jang diih. Snăn čang mă jih jang drơi ruai mơ̆ng anai drơi wĭt hăng tơlơi đăp. Drơi ƀu nôk. Tơlơi anŭn ih hmư̆ laih kơ tơlơi pô anai yơh lĕ kơ abih bang bruă, yua ană Dêga anai lĕ ñu mơdah kơ tơlơi lĕ. Ta ƀu hmâo djăp čar arăng dưm ƀơi anŭn hmâo pơ Kampuchia. Lao đa abih bang bruă anŭn arăng hmâo dưm anŭk kơ tơlơi pơhơdơr, tơlơi djai brŭ yua kơ blah ngă, yua kơ lŏn čar. Anŭn lu mơnuih đa lĕ ƀu hmâo ôh, đa lĕ tơ anai, đa lĕ tơ adih. Yua dah arăng dưm anŭn lĕ yua kơ rĭm anŭn, anŭk arăng dưm anŭn lĕ yua dah ƀing hmâo lŏn čar. Mi tŭ ơm bĭt brơi dưm brơi kơ tơlơi anŭn. Tơdah Ƀu hmâo lŏn čar ôh, djai brơi kơ arăng đôč, anai ñu Mi ƀu hmâo dưm ôh, lŏn čar Mi ƀu brơi ôh mơnuih nao dưm ƀơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai sa tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang Đêga ta, rĭm thŭn tơ ñu nao mơdah, ñu iâu, ñu tưởng nhớ kơ pô tơlơi djai ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn mơi tơlơi tlum klum anai lĕ, mơi tơlơi čut biă kơ tơlơi ruă ruê ană ƀôn sang kơsem lăng dơ̆ng kơ mơ̆ng hrơi anai. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ hiư̆m pă bruă kơ ta jing. Anŭn tui hlŏng siu kơ tơlơi lĕ hmư̆ biă. Kiăng, kơ čang rơmang. Yua snăn yơh, klâo kơ anăn yơh, drei či čang truh hĭ tơ anai. Bơ anai drei hmâo tơlơi hơdip mơak ti ala čar Mi anai. Snăn anai drei akâo kơ phung khua pơtô. Dŭm čô dih hriê tơ anăp anai drei wah lač, yua wah lač kơ ană kyâo anai ôh. Anôk anai jing anôk sang dưm pơtâo, biă drei ka hmâo prăk, biă Yuan mơ̆ tlu ñu mơduôn laih. Sang jing kơ dih, sang duah prăk ngă păn rê jing, drei sang ngă mjing. Hmâo prŏng đơ anăn wĕ, tui srăng brei tơ anai, ôkê. Biă tui sơklai kâo drei čang, drei čang kâo kơ arăng, tơdah arăng dưi, drei ngă dơ̆ng kŭt dơ̆ng hlao drei pô, snăn tơlơi drei čang rơmang. Lă anai, ană kyâo drei prŏng laih anai. Phun dô điêt ñu. Snăn anai kâo kơ phung pă čô phung khua pơtô hriê tơ anăp anai dih wah lač brei kơ anôk anai. Tơlơi yua tơlơi ih, ih čang brei kơ hmei. Ih čang kơ hmei. Hmâo tơlơi sa ai. Akâo kơ ih. Tui duah. Khŏk ƀăng bhă. Ai tiê, brei ih pô sang bi râo kơnuk kơna Mi, jing kơnuk kơna President Mi, jing President hmei ră anai. Quốc hội Mi, jing Quốc hội hmei ră anai. Hmei jing phung ƀuôn sang tơ anai, bi ala kơ phung ƀuôn sang, mngăt ngŭ ƀuôn sang hmei, bi pĕ kơ 3 million ti ala čar ala kơnuk hmei. Hmei jao kơ ih pô. Srăng hơdơr nanao, ênguôt kơ yua diñu săn leh sai blai diñu. But they served and they died for cause and by circumstance, expended in the quest to preserve liberty and freedom in Southeast Asia, and will forever be remembered, mourned for their sacrifice. Tơdah klei čŏk hia, kâo dưi mlih kơ klei dleh knap, êa ală kâo srăng luh amâo mdei ôh wăt tơdah 1000 thŭn yan puih dưn. If by weeping I could change the course of events, my tears would pour down ceaselessly for 1,000 autumns. Blah hŏng klei jhŏng ktang, mbĭt hŏng diñu hlăm klei tui duah čiăng mgang klei đăm ênang leh anăn klei êngiê hlăm klei bi blah ti Việt Nam. Phung diñu srăng hdơr nanao kơ ai tiê jhŏng leh anăn klei jhŏng ktang diñu, ênguôt kyua diñu săn leh asei mlei diñu. Dedicated in honor of U.S. battlefield allies, the indigenous Montagnard Khmer, Khmer Krom, and Cham Kabok veterans, combat veterans, and their American advisors who fought valiantly together in the quest to Ok, anŭn mơ̆ng anai mơi bơni ƀôn sang ih hmư̆ laih, ƀing rơpul ană ƀuôn sang mĕt wa khŏm dŏ ta ñu truh čar Mi. Dưi pơhơdơr kơ abih bang bruă hơdră ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi ngă anŭn lĕ kiăng abih bang ană čar kơmar thâo ta jing hmâo phŭn kha laih. Laih dơ̆ng ta ană mĕt wa khŏm dŏ ta đưm đă hlâo djai brơi kơ ta laih. Pơ ta dŏ hơdip ră anai kơ ta kiăng ngă. Hơdip ră anai brơi ta pơkơdơ̆ng hăng sa ai sa tơlơi mĭn, hăng tơlơi iâu laĭ, hăng pơdah bruă ngă. Thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Dưi sut đuaĭ Yuan mơ̆ng anih lŏn čar tơpơngư, ta pô kiă kriê kual hơjăn. Tơdah Yuan ñu dŏ hăng ta, brơi ñu thâo lŏ gŭ, ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free mơčih, tơlơi yit lĕ, mĕt wa khŏm dŏ, kâo khăp pap abih bang tơ ih, tơdah ih lăng pă ôh ka ƀu tŭm nŭng ôh kâo tơ ih. Laih kah pha, laih tơ ih tơña kơ lĕ kơ mơi bình luận mơi hmâo mơnit mông, mơi lĕ kơ lĕ tơ ih, hăng tơlơi keh găl hmâo mông. Bơni ƀôn sang khăp ing kơ hŏk ăp ih sem lăng Jrai New Free krăp hrơi mông. Bơni ră ƀă anih tơ ƀăp laih.